Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паян министрсен кабинечӗ йӗркеленсе ҫитрӗ, тӳрех унӑн пӗрремӗш ларӑвӗ иртрӗ. Ҫурӑм шӑммине операци тунӑ хыҫҫӑн тепӗр кунах киле кайма юрать. Шупашкарта нейрохирургсен конференцине килнӗ тухтӑрсем мастер-класс ирттерчӗҫ. Шупашкарти энергипе тивӗҫтерекен компани директорӗ пулнӑ Михаил Ширунов тӗлӗшпе приговор вуларӗҫ. Ӑна патшалӑх организацине 14 миллион тенкӗлӗх сӑтӑр кӳнӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ пулнӑ Владимир Филиппов малашне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн пулӑшуҫи пулӗ. Вӑл пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫул строительствине тата сывлӑш транспорчӗн ҫул ҫӳревне йӗркелесе пырӗ. Транспорт министрӗн тивӗҫӗсене вара Владимир Доброхотов пурнӑҫлӗ. Унччен вӑл Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ пулса ӗҫленӗ. Унтан Дорокс пӗрлешӳ директорӗнче вӑй хунӑ. Асӑннӑ организаци Шупашкарти урамсене тирпей-илем кӗртессипе тӑрӑшать. Владимир Доброхотов хӑй ертсе пынӑ тапхӑрта производство тупӑшӗ ҫулталӑкне 800 миллион тенке ҫитнине пӗлтерчӗ. Ӗҫ укҫи 2011 ҫултанпа виҫӗ хут ӳснӗ. Михаил Игнатьев ҫак опыт министерство ӗҫӗнче те самай пулӑшасса шанать. Шупашкарти ҫурт-йӗр таврашӗсене пӗтӗмпех тирпейлесе ҫитермелле. Ҫӗнӗ Шупашкарта тепӗр 100 картише хӑтлӑх кӗртмелле. Бюджетран уйӑрнӑ кашни пуса халӑх ырлӑхӗшӗн тӑкакламаллине каларӗ вӑл. Паян ирхине Михаил Игнатьев Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗпе Константин Яковлевпа тӗл пулчӗ. Ӑна культура министрӗн пуканне йышӑнма сӗнчӗ. Константин Яковлев ӗҫ биографине вӗрентекенрен пуҫланӑ. 2002 ҫултанпа Тутарстанри чӑвашсен культура автономине ертсе пырать вӑл, философи наукисен докторӗ. Михаил Игнатьев Константин Яковлева туризм тытӑмне уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрма ыйтрӗ. Халӗ республикӑра икӗ пысӑк проект пурнӑҫланать: Амазония тата Ясна. Унсӑр пуҫне агротуризма аталантармалла. Нацисен хушшинчи хутшӑну та пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Лару-тӑру лӑпкӑ, анчах республикӑра мӗнпур халӑха пурӑнма хӑтлӑ пулмалла. Константин Яковлев Тутарстан Президенчӗ ҫумӗнчи нацисен ыйтӑвӗпе ӗҫлекен канаш членӗ. Ҫавӑнпа та ку ыйтусем уншӑн ҫӗнӗлӗх мар. Культура министрӗ пулнӑ май ытти регионта пурӑнакан чӑвашсене пӗрлештерессишӗн те ӗҫлессине каларӗ вӑл. Константин Яковлев паянхи кунччен Хусанта ӗҫлесе пурӑннӑ. Апла пулин те Чӑваш Республикинче те ӑна лайӑх пӗлеҫҫӗ. Конгресс вице-президенчӗ пулнӑ май тӗрлӗ регионта пурӑнакан чӑвашсемпе хастар ӗҫленӗ вӑл. Ӑна эп питӗ лайӑх пӗлетӗп, 10 ҫул ытла уже пӗлетӗп эп ӑна. Питӗ маттур, ученый тата питӗ вӑйлӑ организатор. Тутар Республикинче чӑваш наци культурин автономийӗ пур. Ӑна вӑл 10 ҫул ытла ертсе пырать. Вӑл ытти регионсемшӗн ҫав наци культура автономийӗ тӗслӗх пулса тӑрать. Унта кашни районтах унӑн пур отделенийӗсем пур. Питӗ вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ чӑвашсем. Шкулсемпе питӗ вӑйлӑ ӗҫлет. Наци ыйтӑвӗсене питӗ йӗркеллӗ татса параҫҫӗ. Пирӗн культура министрӗ пулни ман шутпа питӗ лайӑх ҫавӑн пек шутлатӑп эпӗ. Пире вӑл ҫӗнӗ ӗҫсем тума пулӑшса пырӗ тетӗп. Ҫапла майпа паян министрсен кабинечӗ туллин йӗркеленчӗ. Михаил Игнатьев министрсем пирки калакан юлашки хушӑва алӑ пуссанах ҫӗнӗ правительствӑпа пӗрремӗш лару ирттерчӗ. Михаил Игнатьев канашлу пуҫламӑшӗнче министр должноҫӗнчен хӑтарнисене пӗрле ӑнланса ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Культура министрӗ пулнӑ Вадим Ефимов Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗ. Пурлӑх министрӗ пулнӑ Анатолий Кузьмина тата спорт министрӗ пулнӑ Сергей Мельникова тав хучӗсемпе тата сехетсемпе чысларӗҫ. Унтан Михаил Игнатьев министрсен кабинечӗн ҫӗнӗ йышӗ йӗркеленнине пӗлтерчӗ. Ҫутҫанталӑк пурлӑхӗн тата культура министрӗсем хальлӗхе тивӗҫсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакансен шутӗнче. Вӗсене федераци министерстви шайӗнче ҫирӗплетмелле. Малалла Михаил Игнатьев ҫак йышпа Конституцие, саккуна пӑхӑнса республикӑра пурӑнакан халӑхшӑн тата Раҫҫейшӗн тӑрӑшса ӗҫлеме чӗнсе каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков. Кашни ҫул иртекен нейрохирургсен конференцийӗ чи пултаруллӑ тухтӑрсене Шупашкарта пуҫтарчӗ. Шӑп 50 ҫул каялла республикӑра нейрохирурги тытӑмӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Конференцие килнӗ хӑнасем Чӑваш Ен сывлӑх сыхлав тытӑмне вӑйлӑ аталантарнине тата йывӑр операцисене ӑнӑҫлӑ ирттернине палӑртрӗҫ. Нейрохирургсемпе пӗрлехи ӗҫсене сӳтсе явма травматолог-ортопедсем те килнӗ. Челябинскри тухтӑрсем ҫурӑм шӑммине операци туса мастер-класс кӑтартрӗҫ. Ҫурӑм шӑмми сыппинчи пӳсӗре кӑларма операцие эндоскоп мелӗпе тӑваҫҫӗ. Вӑл ҫынна суран кӳмесӗр тата юн юхтармасӑр операци тума май парать. Ҫурӑмра пӗчӗк шӑтӑк туса ӗҫ портне хатӗрлеҫҫӗ, оптика хатӗрӗсене кӗртеҫҫӗ. Унтан ятарлӑ хатӗрпе пӳсӗре касаҫҫӗ. Операци пӗр сехет пырать. Темиҫе сехетренех ҫын ура ҫине тӑрӗ, ыран вара киле те яма пултараҫҫӗ. Медицинӑна вӑйлӑ аталантарнӑ ҫӗршывсем ку майпа тахҫанах усӑ кураҫҫӗ. Раҫҫейшӗн хальлӗхе ку ҫӗнӗлӗх. Шупашкарти нейрохирургсем кирлӗ оборудованипе аппаратсене илсе ҫулталӑк вӗҫӗччен эндоскоп майӗпе ӗҫлеме пуҫласшӑн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Чӑваш патшалӑх университетӗнче 47 ҫул анатоми музейӗ ӗҫлет. Ӑна медицина факультечӗн вӗрентекенӗ Анна Бриллиантова доцент йӗркелесе янӑ. Нумаях пулмасть вӑл ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Ӑна асӑнса университетра сӑн ӳкерчӗксен куравне йӗркеленӗ. Анна Бриллиантова ята Чӑваш патшалӑх университетӗнчи медицина факультетӗнче пурте лайӑх пӗлеҫҫӗ. Пӗтӗм пурнӑҫне вӑл анатомипе ҫыхӑнтарнӑ. Киевра ҫуралса ӳснӗскер Чӑваш Енри университетра анатоми кафедришӗн нумай тӑрӑшнӑ. Хӑйӗн аллипе музейра тӑватҫӗре яхӑн препарат хатӗрленӗ, ҫамрӑк вӗрентекенсемпе лаборантсене пулӑшса тӑнӑ. Куравра Анна Николаевнӑн вӗренекенӗсем унӑн пултарулӑхне аса илсе хӗрарӑмӑн чунлӑхӗпе ӑсталӑхне палӑртрӗҫ. Вӑл сӑвӑсем ҫырма юратнине те аса илчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев трактор завочӗсем концерн пуҫлӑхӗпе Михаил Болотинпа тӗл пулчӗ. Йывӑр машина тӑвакан предприятисем мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулнине тата вӗсен малашлӑхне сӳтсе яврӗҫ. Калаҫӑва Михаил Резников вице-премьерпа экономика аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин та хутшӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Ен делегацийӗ Сочири инвестици форумне хутшӑннине каларӗ. Унта пысӑк тата вӑтам бизнес кооперацийӗ, патшалӑх пулӑшӑвӗн консолидаци майӗсем тата ют ҫӗршыв таварне хамӑрӑннисемпе улӑштарасси пирки калаҫнӑ. Михаил Болотин палӑртнӑ тӑрӑх, валюта хӑпарнӑран санкцисем кӗртнипе ял хуҫалӑх субъекчӗсен хамӑр ҫӗршыврах партнерсем шырама тивет. Концерн ертӳҫин сӑмахӗсем тӑрӑх, заводӑн саккассем ҫителӗклӗ, анчах укҫа-тенкӗ ҫаврӑнӑшӗ ҫителӗксӗр. Ял хуҫалӑх предприятисем маларах тӳлесе хураймаҫҫӗ. Банксем вара пысӑк кредитсем нумай вӑхӑтлӑха пама васкамаҫҫӗ. Чӗрӗ укҫа ҫитменни – Раҫҫейри ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Ҫавӑнпа та ӑна федераци шайӗнче татса памалла. Чӑваш правительстви хӑйӗн енчен хула йӗркелекен предприятисене пулӑшса пыма шантарчӗ. Михаил Игнатьев Мускав тата Чӑваш муфтийӗпе Альбир Кргановпа та тӗл пулчӗ. Калаҫу тӗрлӗ конфессисем, халӑхсем хушшинчи ҫыхӑнусене ҫирӗплетмелли ҫинчен пычӗ. Альбир Хазрат Кагранов Варшава хулинче иртнӗ ОБСЕ сессине хутшӑннине, Крым тутарӗсемпе ҫыхӑну йӗркелеме тӑрӑшнине, чӑваш мӑсӑльманӗсем Раҫҫей политикипе килӗшӳллӗн экстремизма хирӗҫ пулнине пӗлтерчӗ. Михаил Игнатьевпа Альбир Крганов ял хуҫалӑх экономика форумӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Хӑнасем Израильтен, Малайзирен тата Араб ҫӗршывӗсенчен ҫитмелле. Юпа уйӑхне кӗнӗ-кӗмен ҫанталӑк самай сивӗтрӗ. Синоптиксем ҫитес кунсенче сывлӑш температури ҫӗрлесерен 7 градус таран анма пултарать теҫҫӗ. Кӑнтӑрла та 0 градус патнелле. Юр ҫӑвать. Ыран ҫил хӑвӑртлӑхӗ ҫеккунтра 15-20 метра ҫитме пултарать. Эрне вӗҫҫечченех тӑман вӗҫтерет. Машинӑпа ҫӳрекенсен уйрӑмах тимлӗ пулмалла. Паян Шупашкарта Ленин район сучӗ Шупашкарти энергипе тивӗҫтерекен компанин тӗп директорӗ пулнӑ Михаил Ширунов тӗлӗшпе приговор вуларӗ. Вӑл хӑй ертсе пыракан предприятие 14 миллион тенкӗлӗх сӑтӑр тунӑ. Михаил Ширунов судра хӑйӗн айӑпне пӗтӗмпех йышӑнчӗ. Михаил Ширунов тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе Раҫҫей хӑрушсӑрлӑх службин Чӑваш Енри уйрӑмӗ пӑхса тухнӑ. Айӑпланакан Чебоксарская энергосбытовая компани тӗп директорӗ пулнӑ вӑхӑтра 2008-мӗш ҫулта Кустовой вычислительный центр пӗрлешӳпе ӗҫлеме килӗшӳ алӑ пуснӑ. Анчах та ҫак пӗрлешӳ пулӑшӑвӗ ӑна питех кирлӗ пулман. Вӑл тивӗҫтерекен информаци компанин пулнӑ ӗнтӗ. Михаил Ширунов ҫакна пӗлсе тӑрсах шутлав центрне 2 миллион тенкӗ ытла куҫарса панӑ. Шутлав центрӗнчен укҫа паллӑ мар пӗрлешӗве куҫнӑ. 2009 ҫулта та ҫак майпах усӑ курнӑ. Пӗтӗмпе вара 10 миллиона яхӑн тенкӗ вӑрланӑ. Ҫак ҫулах суя документсемпе усӑ курса хӑйӗн мӑшӑрне тӗп директор ҫумӗн пулӑшуҫи пулма ӗҫе вырнаҫтарнӑ. Тӗрӗссипе вара арӑмӗ кунта ӗҫлемен пулин те унӑн ӗҫ укҫипе премисене хӑех илнӗ. Ҫапла вара вӑл ӗҫ вырӑнӗпе усӑ курса 700 000 ытла тенкӗ вӑрланӑ. Унтан 2011-мӗш 2013-мӗш ҫулсенче ҫак компанин Пушкӑртри уйрӑмӗнче ӗҫленӗ вӑхӑтра. Командировкӑна кайнипе ҫыхӑнтарса 49 хут Чулхулана ҫул тытнӑ. Хӑй вара ҫав вӑхӑтра ку хулара пурӑннӑран тӑван килне кайнӑ. Ӗҫе Ӗпхӗве таврӑнсан суя документсемпе усӑ курса командировка укҫисене илсе тӑнӑ. Организацие 1 миллион ҫурӑлӑх тӑкак кӳнӗ. Пӗтӗмӗшле Михаил Ширнов хӑй ертсе пынӑ патшалӑх организацийӗсене 14 миллион тенкӗлӗх ҫаратнӑ. Хӑйӗн айӑпне вӑл суд сакки ҫинче пӗтӗмпех йышӑнчӗ. Унӑн 4 ҫул кирпӗч шутлама 1 миллион штраф тӳлеме тивӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Вӗрентӳ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫак кунсенче хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Шупашкарти вӗрентекенсемпе воспитательсене ачасемпе ҫамрӑксем пултарулӑх ҫуртӗнче саламларӗҫ. Паян ачасене мӗнле вӗрентнине кура ыран мӗнле пурӑнассине палӑртатпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн республикӑра ҫак тытӑма уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ача сачӗсем хута каяҫҫӗ, шкулсем уҫӑлаҫҫӗ. Кунта пуҫтарӑннисем кашниех хӑйӗн пурнӑҫне ачасене вӗрентессипе ҫыхӑнтарнӑ. Пархатарлӑ та сӑваплӑ ӗҫре пирӗн республикӑра ҫӗр-ҫӗр ҫын тӑрӑшать. Чи маттуррисене Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов саламларӗ. Чылай ҫул вӗрентӳ тытӑмӗнче вӑй хуракан 60 ытла педагог хисеп хучӗсемпе тав хучӗсем илме тивӗҫ пулчӗ. Пӗчӗккисем вара хӑйсен пултарулӑхӗпе пурин кӑмӑлне те ҫӗклерӗҫ. Росгосстрах Раҫҫейри чи пысӑк страхлакан компани шутланать. Пӗтӗм Раҫҫейпе вырнаҫнӑ 3000 ҫурӑ офисра 100 000 ытла ҫын вӑй хурать. Асӑннӑ тытӑмра ӗҫлекенсем Росгосстрах пӗрлешӳн ҫуралнӑ кунне тата професси уявне паллӑ турӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр. Кунта пуҫтарӑннисем ӗҫлеме кӑна мар, канма та пӗлеҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑскерсем самантлӑха чӑн-чӑн ҫӑлтӑрсем пулса тӑчӗҫ. Росгосстрах пӗрлешӳ ӗҫченӗсем вырӑс тата чӑваш юрри-ташшине шӑрантарса пурин кӑмӑл-туйӑмне те ҫӗклерӗҫ. Росгосстрах пӗрлешӳ страхлакан тытӑмра вӑрах ӗҫлет. 1921 ҫулта йӗркеленнӗ вӑл. 45 ытла миллион ҫын асӑннӑ компание чи хаклине шанать. Пурнӑҫӗпе кил-ҫуртне, сывлӑхне, пӗчӗк тата вӑтам бизнесне, автомашинине страхлама Росгосстрах пӗрлешӗве суйласа илет. Уявра страхлакан тытӑмра 40 ытла ҫул тӑрӑшакан пилӗк специалист Росгосстрах пӗрлешӳн ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫ пулчӗ. Пысӑк ҫитӗнӳ тунисене Хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Пӗрлӗхре вӑй тесе ахаль каламан, ӗлӗкренех чӑваш халӑхӗ. Ҫавӑнпа та ҫак пысӑк компанинче ӗҫлеме те лайӑх, ӗҫлесен ӗҫӗ те пулать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эп нумай ҫул ӗҫлетӗп ҫак компанинче. Питӗ вӑйлӑ компани. Ытти компанисене танлаштарсассӑн, паллах, пирӗн ӗҫ хакӗ те нумай, пирӗнпе страхлакансем те нумай, объемӗсем те пирӗн питӗ пысӑк. Инкек куҫа курӑнса килмест теҫҫӗ. Вӑйлӑ ҫил-тӑвӑл, пӑрлӑ ҫумӑр, ҫут ҫанталӑк синкерӗ шӑпах страхламалли пулӑм шутланать. Юлашки хут пирӗн республикӑра алхаснӑ ҫил-тӑвӑл чӑваш халӑхне вуншар миллион тенкӗлӗх сӑтӑр кӑтартнӑ. Компани тӗп тӗллевӗ вара кӗске вӑхӑтра инкек куракансен тӑкакӗсене саплаштарасси. Иккӗш малтан иртсе кайнӑ ураганпа эпир иксӗре яхӑн заявление принимать турӑмӑр. Паянхи кун заявленисем пирӗн находятся обработкӑра и саккунсенче тӳлеме тытӑнатпӑр уже пирӗн хамӑр страховать тесе. Пирӗн республикӑра ҫеҫ Росгосстрах пӗрлешӳ хӑй клиенчӗсене 9 уйӑхра миллиард ытла тенкӗлӗх компенсаци тӳленӗ. Раҫҫейри 100 чи лайӑх предприяти шутне кӗрет вӑл.